Haswatan nde ntsi ya Farantsa. Madhwamana wa daula wa zamani ikao ngwao pvanu. Madhwamana wa siasa ikao ngwao pvanu, minhum Farid Swaleh, nanu wandru ikao wadungana naye, makaimu wa midji, mafundi watru, ndjamdjuwazani, talabatil ilm, wadzadze hatru watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، حمدا يليق بجلال عظمك وسلطانك، لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين، بعد أن تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا من كان من الهالكين. فصلاة وسلاما دائمين متلازمين على ذلكم النبي القدوة محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، ثم أما بعد. Haina wakati au haina mkontsi, basi wakati wahe kalimatul waadhi husasanyiwa kabisa. Sitsodja ridjuru mbembelika au sikarugamba mbanungu. Sha, au harimwa ze aya zasomwa pvanu, wasomwa aya ndraru, ngaridjo usana rirenge ndzima, au ndzima wa nusu, ripvire haustehi wakati. Qari mtukufu wahatru arisomeya aya zilo harimwa Suratil Qasas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaurinika malezi, akaurinika twabia, akaurirahibisha, arikauritiniya pupa, ili rirambiye uritsahe she rikao ndo shatrende shavumulo harimwa ye aya. Mwenyezi Mungu hamba uka تلك الدار الآخرة, le jumba la mbepvoni ilo, tsa ilo bowa. Akautrendeza ye faida nge yadji yaonese ze amali au zila za lazimu rifanye ridjuwe upveza riparise le jumba la mbepvoni. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. Ye mbepvo yo rihantsiza wandru mahususu. E wandru ndawa? Ndo wandru ikao ngwaeshio harimwa ye dunia yinu, sha kwatsu waeshi ha swifa ya kibri, kwatsu waeshi ha swifa ya ujabari, kwatsu waeshi ha swifa ya ukaya pvala wo ndo walo pvo dju, halafu walo pvo tsina tsorari, tsi nde namna iyo. Eka mndru ngena swifa iyo, apvo kana henda mbepvoni, mndru wo nadjiwelwe mavili. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. Mengoni mwa ze swifa zaho wandru wadjo henda mbepvoni, wo kwadotsi ya umenyefu, ufisidifu. Na ifsad, ufasadi wakavumulwa pvanu, inu fasadi ya maasi, wo kwazizima harimwa maasi, wo kwazizima harimwa udanganyifu waheze twabia, harimwa udanganyifu wa mali, harimwa udanganyifu waho mkontsi. Yo nde fasadi ikao Mwenyezi Mungu haikusudia pvanu. Basi aya yinu, ngiyo na relation ne aya ya 4 yahe sura wayiwaye, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakavumbua Firauna yamba ukaya, إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. Ngarionao uka ye aya yasomwa pvala, omwisoni mwe sura, ne aya ya 4 yahe sura, ngiyo na mtsanganyiho. Uka Firauna hatakabaro dju mwe ardhi ya Mwenyezi Mungu. علا في الأرض وجعل أهلها شيعا. Hakana système ya siasa ikao wandru wahe politiki wahamba ukaya, فرق تسد. Enda tse baba pvahanu umaliso wandru apvo ngodjo ka shefu. He tartibu yo isa nge ye dunia utsidja kwezi ayu haroha. Farriq tasud. Aba nge Firauna yakandza yadabwanye ula umma wa Kimisiri ilo shefu bakishe naye, ja'ala ahlaha shi'an. Ende hatiya maparti 70. Yastad'ifu ta'ifatan, hadja ngurendo nayi, harenge sinzo la wanu, haulikadamiza, yudhabbihu abna'ahum. Hadzubo wanaume wakauzalwa, haihantsi sharia uka hena mwanamme djozalwa na pulwashe hitswa, ili yatsidjodja hampaya yezi, wa yastahyi nisa'ahum, wala wazade warantsiwa kwadjaka hulwawa, sha waka shahula shahe le jeshi la Firauna. Mnyezi Mungu hadja hatimiza hamba ukaya innahu kana minal mufsidin. Hauka Firauna haka mmenyefu. Haka mmenyefu wa twabia, haka mmenyefu wa akhlaki na dini, haka mmenyefu wa mali. Zinu kwezo pia zikaya aba. Aba nge qari mtukufu, hadja risomea tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi. Eka kweli ngarandzo mbepvo, ritsirenge swifa ya Mnyezi Mungu ridjinika, ritsike na kibri, ritsike wajabari, sha narione ukaya sontsi pia si maislamu si sawa, ba Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hamba ukaya, irhamu man fil ardi, yarhamukum man fis sama, eka mfanya yurumi, msitehi, mnika sheo walo wontsi heze daraja zahao neze, ne mabeya, yarhamukum man fis sama, Mnyezi Mungu bahe ngudjo mrehemuni. Na Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hamba ukaya, laisa minna, yetsi mengoni mwasi, ani katsina usilamu wa kamiliha, man lam yuwaqqir kabirana. Ye shababi awe motro yatsunika masitahi mdru mduhasi. Ilazimu haina beya mdru yadjuwa uka ngena le beya la lilo hontsini mwahe. Ngapvo le beya lilo dju mwahe, abebe ola ulo hambani nasitahi mdru mduhasi. Sha kedjaka pvo bahi. Mtrume rudisema hamba uka, wa yarhamu saghirana. Nane mdru mduhasi, eka katsusikiniya ye ulo pvontsi, apvo yetsi Islam. Apvo tsikandza nibize, nipviro harimwa aya iyo, iyo nde ya mwando. Ye aya ya pvili, ngedjao harimwa mkontsi wa rehantsi pvanu. Man jaa bil hasanati falahu khairun minha. Ye mdru djorenda ndjema ndzima, falahu khairun minha. Mnyezi Mungu ngudjo mlipva 10, ngudjo mlipva thawabu 10. Na ye 10 euros mdru yaitowa pvanu, apvo nakena toma uka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haihantsi thawabu zindji yadje yalipve. Upande uwo ngulipvo ho utukufu wahahe, neze fadhila zahahe. Sha tsi uadilifu. Hauka nge uadilifu, watowa 1 euro ndzima, apvo wadjo ulipva thawabu ndzima. Enge kufanya uadilifu. Sha ngufanyo ili utukufu. Ufanya ndzima ngulipvo 10. Yende malaika wentsu wa kiyama ngawadjoka udja mnu. Yadjamba ukaya ndja mbepvoni heze rehema zahangu no utukufu wahangu. Ye mdru ngudjoka ushindana na Mnyezi Mungu. Baba wandru wakaidi. Wazoweya lila bangano laho ne mashindano hulu hata ngwadjoka ulibalata usoni mwa Mungu. Mdru ngudjoka enda hamba uka ndja mbepvoni ho utukufu wahangu. Basi mdru ngudjo amba uka ashe, amdjoka udja hizo narenda. Izo arenda. Kundjia ho utukufu wahangu. Ayo Mnyezi Mungu, amdjuwa izo nafanya. Basi Mnyezi Mungu ngudjo amba uka aye namdje. Narirenge le dzitso le dzima, na ikanga ye ndzima. Ripvimise neze ndrongoo yafanya pia ze ndjema. Rione ka ngazidjo ushinda zike sawa. Basi zila ndjema yafanya ngazidjo utrilwa harimwa upatsu. Lila dzitso litrilwa harimwa upatsu, apvo efasi ya ukande le dzitso, ndeze faida ya hula, hele dzitso lila na ntsu yazalwa hata djia. Basi, le dzitso ngalidjo ushima, zila yafanya ngazidjo hundra hauka bala ye kazitsi mwandoni mwa uka zilingana ne le dzitso lila. Ba wakati ila ngudjo kahamba Mnyezi Mungu ukaya, al-ana adkhulu bi fadlika wa rahmatika, apvo ngamdjo mbepvoni kweli ho utukufu wahangu. Welo wakati aliko kubali. Idhan Mnyezi Mungu hamba uka man jaa bil hasanati falahu khairun minha. Ye mdru djorenda ndjema, Mnyezi Mungu ngudjo mlipva zindji rahana ye ndjema yazifanya zila. Ye baada apvo, wa man ya'ti bis sayyi'a, nge yarenda nayi, fala yujza illa alladhi. alladhina amilu. Kandauliwa itsotsi sawa na zila yafanya. Idhan narangaliye. Oharimwa zembi Mnyezi Mungu djo uliva ho uadilifu. Harimwa zembi Mnyezi Mungu djo uliva mdru ho uadilifu. Ufanya ndzima mbi, kutsodjoka huliva ndzima mbi ba. Sha kana kabyangeze zindji hama nde ze ajiri. Idhan, apvo rikandza ramba ukaya, eka riparano harimwa emikontsi namna inu, nge lazimu ila ene rodjo kahitowa, au edi rodjo kahutowa, ike ngo itowa ha ikhlas. Raha tsomo wahaho wambe ukaya ngo patso Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana. Endo vye ulo tayari yapatse Mnyezi Mungu mpatso mwema, yadje yalinde zilipvwa zema. Haya. She mdru ikao ngutowe mbapvi ila, ha ukaya yadje yatsimbuliye, uka pvale ntsi wakana madjilisi, bo komiseri pvala tsidja, ndo yangu ndjowona, apvo ngo menyo, apvo menye. Ila nge lazimu wo, eka komiseri kadjadjo utsidai, ha uka pvala hamba hutowa li wajhillah. Eka kudjafanya namna iyo, apvo hufanya ha namna ni rwadji na Mnyezi Mungu yamba uka kalladhi yunfiqu malahu riaa nnas wa la yu'minu billahi wa bil yawmil akhir famathaluhu kamathali safwanin alayhi turabi. Ye mdru yatowa swadaka, yamba swadaka. Na pvala hunu udjoka utsimbuliya, hunu udjoka udja, yadjisuze makurunundu. Basi ya omfano wahe ze thawabu yadjo hura, hama zikaziwa harimwa tsidawe. Ngapvo farka ya tsidawe na bwe, bwe la mvwavwa. Bwe la mvwavwa eka likala ntsizo likafu pvanye mvua, yo ukiri wabakisha mbakafu pvanu. Sha bwe la ntsidawe eka mvua inye kalitsingo uraha tsa le bwe lila. Basi zila amali ndjema mdru yadjoka hahuru, zila thawabu ndjema mdru yadjoka hahuru, pvala ngapvo hama kamathali safwanin alayhi turabin, fa asabahu wabilun, hama kafu lilo dju mwa tsidawe pvadja mgongoma wa mvua, fatarakahu salda, le bwe lila larahara, apvo mdru kadjahundrana na ajiri yakauzilindia. Idhan, naritekeze ze amali zatru zinu, ngamdjo ukarilekeza, sha ika tsamba narizidishe, uka eka ngarendo ratowe, sha ngaritowo liwajhillahi, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Hapvanu, ngaridjo utosheha ha usita ho wakati, beshwa ze aya zisomwa ndraru, sha tsikana ze mbili basi, hata wakati wasaya mdjo urinika wakati. Hauka pvanu nge mwandise madjilisi saa 10, apvo bese mdru adjo kana wakati wa dakika 10. Sha randzi mdje mwandisa saa 10 ndo mwedja, apvo mkamba ukanye mafundi dakika 5 bahi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi, wazee watru wane Ngazidja matasadaki, oharumwa entsi ya Mbude, na hususwani ndele djidji la Domoni, entsi ya Mbude si karandza rame ndrabo. Haukaya si womba Mungu, hena tasadaki ya hadja, rimwambiyeni hotengweni kwezi. Kwezi Mngu adjaaliya, heze ndjema zahanyu mdjo uzihundra mbepvoni eka Mngu apvendze. Neze tasadaki ndjema zahanyu mwazitowa. Tsihundru taarifa ya ukaya wala wandru warishisha ze makesi yahatru. Hodari wadja warambiya ukaya emali ya undriha pvanu, 27000 euros. Opvo nge hakika si karandza ridzihe, si handza rimwambiyeni, mweshelei wo mwendao ba, ngamdjo ura ze taarifa ndjema zinu mbepvoni na pvo msiri dju, wado mambo neka Mngu apvendze. Assalamu alaikum. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب، من شر النفاثات في العقد، من شر حاسد إذا حسد. Kwezi, kabla ya uombe dua, hapvo hena mdru yatamaniyo omredjei wa uharakifu, ili yende yahundre usalama. Hameshelezizo ya uka ya misaada ya hunu duniani yo miraru. Na karina hundra msaada utsiyo harumwa miraru iyo. Ngapvo msaada wa nvuu, ngapvo msaada wa mali, Kapvo msaada wa fikira. Wenye akili wadjuwa urongoa, wamba ukaya ka mndru kana ushinda asaidie mdzima oharumwa emisaada iyo, ena tsorati atsitabishe mndru. Nge kabla ya utimizi, ndo ukaya ngarishukuriyao mwananyasi Fakihi, wakao mongoni mwa wandru watoa msaada wahe salle yinu hahwitsaha. Nge lazima dja izo rizishukurie, aho rahudhuria pvanu, nano wandru wao Mwenyezi Mungu yawanike kheri, dje namna wekao ze ndrongoo zakahambwa pvanu ngaziriparao sontsi pia. Ngaritamaniyo riombe dua, idjoka shifa yahe Komori, ne mabavu yontsi pia, haswa ne bavu ya Mbude, nano mdji wa Domwambwani, nana hena mdji wa hisa hanu ni yaksiri, haurumie maulida nuni, wekao ngari yatawasaliyo heze nia, sha karina uyasoma pvanu, ili ripare fundi watru, Al-Sheikh Idarus Maulana, yariombe dua, فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اهدنا بهداك. اللهم اهدنا بهداك. اللهم اهدنا بهداك. واجعلنا ممن يسارع في رضاك وطاعتك، ولا تجعلنا ممن يخالف أمرك وعصاك. اللهم لا تولي وليا سواك. آمين. اللهم لا تولي وليا سواك. آمين. اللهم لا تولي وليا سواك. آمين. اللهم ول أمورنا خيارنا. آمين. اللهم ول أمورنا خيارنا. آمين. ولا تول أمورنا شرارنا. آمين. اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا. آمين. فاستجب يا رب كما وعدتنا. آمين. اللهم لا رب سواك فندعوه. آمين. ولا مالك غيرك فنرجوه. آمين. ربنا أتم لنا نورنا فاغفر لنا ذنوبنا. آمين. وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. آمين. اللهم رب أولادنا. آمين. اللهم رب أولادنا. آمين. اللهم رب أولادنا. آمين. واجعلهم هداة مهتدين. آمين. لا ضالين ولا مضلين. آمين. اللهم وفقهم لطاعتك. آمين. وجنبهم أسباب سخطك وعدم طاعتك يا أكرم الأكرمين. آمين. اللهم رب بناتنا. آمين. اللهم رب بناتنا. آمين. وبنات المسلمين. آمين. واحفظهن من التبرج والفجور. آمين. والكفرة والفجور. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. آمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. آمين. اللهم إنا نسألك باسم لك سميت به نفسك. آمين. أنزلته في كتابك. آمين. وعلمته أحدا من خلقك. آمين. واستأثرت به في علم الغيب عندك. آمين. أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا. آمين. ونور أبصارنا. آمين. وضياء همومنا. آمين. وذهاب أحزاننا. آمين. وسابقنا ودليلنا وإلى جناتك جنات النعيم. آمين. اللهم ارحمنا ولا تعذبنا. آمين. اللهم ارحمنا ولا تعذبنا. آمين. اللهم ارحمنا ولا تعذبنا. آمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا. آمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا. آمين. اللهم أعطنا ولا تحرمنا. آمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. آمين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم. آمين. واجعل القرآن لنا نورا وهدى ورحمة يا رب العالمين. آمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا. آمين. وعلمنا منه ما جهلنا. آمين. وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على وجه الذي يرضيك عنا. آمين. اللهم نور قلوبنا بالقرآن العظيم. آمين. اللهم نور قلوبنا بالقرآن العظيم. آمين. وزين أخلاقنا بالقرآن العظيم. آمين. واجعلنا من أهل القرآن يا رب العالمين. آمين. اللهم افتح لنا أبواب الخير يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم افتح لنا أبواب الخير يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم افتح لنا أبواب الخير يا أرحم الراحمين. آمين. بفضل بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ukanga daraka. We mna mwana mdji wa Mungu. Wewe daraka ya ridjila Mungu nde daraka ye Ngazidja ridjushiliya. Daraka na ngo furaha. Ide hala he hadisi ngole duna inu. Mwenyezi Mungu djotsa imali inu daraka. Yike tarehi, yihundre faida. Insha Allah, mwanza Rabbil Alamin. Marahaba, marahaba.